Pernah dengar orang dengan kepribadian lone wolf nggak? Ini orang unik banget, beneran. Dia itu lebih memilih kesendirian daripada berkelompok. Iya, tapi jangan dimusuhin ya, jangan dibilang belagu, jangan. Emang begitu gaya hidupnya, ya. Justru kita harus banyak belajar dari dia loh. Ini orang sangat mandiri, keren. Dia lebih suka keheningan, karena dengan hening dia bisa explore apa yang dia punya. Dia bisa maksimalkan karya ciptanya.